burambuye mugiye kugezwaho nanjye Charles Ruzindana. Ariko mbere yuko twinjira mu makuru ku buryo burambuye, bikambanze mbagezeho zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru ari buze kugarukaho. Abagore 24 bafatiwe mu birori byo gufasha umukobwa witegura gushyingirwa barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 barabisabira imbabazi. Umugabo namubwiye ngira n'abana banjye ko nafashwe nzongera gusuzugura umugabo. Turirukanka mu gikari kugira ngo ducike, dusanga igipangu kirazitiye nta n'akaryango k'inyuma gahari. Aba bagore turaza kubumva muri aya makuru. Abashakashatsi baracyareba niba abantu bari bararangije gukingirwa COVID-19 batakongera guhabwa urukingo rwa gatatu mu rwego rwo kubafasha guhangana na virusi y'icyo cyorezo ikomeza kwihinduranya. Hanze y'u Rwanda, ibihumbi by'abanyakiba bagiye mu myigaragambyo ikomeye kurusha indi yose yabayeho mu myaka ibarirwa muri za 20 ishize, baramagana ubutegetsi buriho kuri iki kirwa giherereye muri Amerika y'Epfo. Muri muntu kiyo kuri uyu wa mbere turaza kumva ibintu 10 by'ingenzi biranga Perezida Barack Obama yigeze kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Charles Ruzindana. Twihuse duhite tujya muri aya makuru ku buryo burambuye, duhereye mu Rwanda. Inzobere mu by'imiti n'inkingo akaba hari n'umuyobozi w'ikigo cya kaminuza y'u Rwanda kiga ku turemangingo tw'umubiri w'umuntu Center for Human Genetics, Dr. Leo Mutesa aravuga ko hakirimo kurebwa niba abantu bari bararangije gukingirwa COVID-19 batakongera guhabwa urukingo rwa gatatu mu rwego rwo kubafasha guhangana n'iyi virusi y'iki cyorezo irimo kugenda yihinduranya. Dr. Mutesa avuga kandi ko abahawe inkingo ebyiri za COVID-19 zo mu bwoko butandukanye, no kuvuga bahawe doze ya mbere ya AstraZeneca na doze ya kabiri ya Pfizer ngo birimo kubafasha, ariko hataramenyekana neza uko byazabagendekera nyuma y'igihe. Simoka Muzinzi niwe waduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Dr. Mutesa waganiriye n'umunyamakuru wa Radio Rwanda kuri iki cyumweru avuga ko abamaze guhabwa doze ebyiri z'inkingo za COVID-19 bafite ubudahangarwa bugera kuri 94%, ariko ko bashobora kumara igihe kibarirwa hagati y'amezi 8 na 12 bagakenera kongera gukingirwa. Ubushakashatsi bumwe burerekana yuko rero abantu bamwe bakingiwe nka mbere bagira kuko ubudahangarwa bwigiye hejuru bungana na 94% ku bantu baba babonye doze ebyiri. Bikagaragara ariko yuko ubwo budahangarwa bugenda bugasa nk'ubumara hafi amezi 8, hari n'aberekana ko bishobora kuba bwamara hafi umwaka. Yenda kugaragaza yuko nyine hashobora kuba twakongera guterwa urundi rukingo. Iyo ufite ubudahangarwa buhagije ubasha byibuze no kuhangana n'izi virusi ziba zihinduranyije, bikaba bisa n'ibitanga amahirwe yuko abantu bashobora kuba babona ubudahangarwa buhagije ari uko babakoreye indi doze, bashobora kuba bahangana n'izi virusi zirimo kwihindura. Ariko cyane kubera ko hataragaragara ubushakashatsi bwimbitse, ni ibintu bikiri bishyashya, ntabwo twahita tubwemeza 100% koko, ariko ubona turabikurikiranira hafi kugira ngo turebe aya makuru, cyane tureba n'ubwo bushakashatsi tujyamo, turebe koko niba koko abantu bazaba barahawe doze ebyiri bazaba koko bakeneye gukorerwa doze ya gatatu kugira ngo babashe guhangana n'izi virusi zirimo kwihinduranya. Dr. Mutesa yakomeje asobanura ko abantu bahawe doze ya mbere ya AstraZeneca nyuma bagahabwa iya Pfizer BioNTech kuko babuze iya kabiri ya AstraZeneca ngo birimo gufasha, ariko bikaba ibyo kwitondera. Yavuze ko guhabwa inkingo ebyiri zo mu bwoko butandukanye bitarigwaho neza ngo hamenyekane ingaruka z'igihe kirekire byazagira ku mubiri w'umuntu, cyane ko urukingo rwinjira mu tunyangingo ndangasano mu maraso n'ahandi mu biranga ubuzima bw'umuntu. Ku bantu bari babonye doze ya mbere ku rukingo rwa AstraZeneca babona noneho doze ya kabiri ku rukingo rwa Pfizer. Ubwo bushakashatsi bwakorewe kuri abo bantu bwerekanye yuko abantu bahise banazamura ubudahangarwa. Ubushakashatsi byaje gutanga amahirwe cyangwa se icyizere cyo kuvuga ko abantu baba wenda barabuze doze ya kabiri ku rukingo rwa mbere rw'ubwoko bwa mbere bari barahawe bashobora kuba babona doze ya kabiri ku rundi rukingo rushobora kuba ruriho icyo gihe. Ariko ibyo nanone nibyo kwitondera cyane kuko umuntu nubwo dutanga izo nkingo ni ubuzima bw'umuntu. Ni ukuvuga ko ubundi rukingo iyo ubundi rwageragejwe rugeragerezwa ku buzima bw'umuntu. Urukingo runaka rero iyo rugeragejwe ku buzima bw'umuntu ruba rufite uburyo rukora, kuko rwinjira mu tunyabuzima ndangasano, mu maraso y'umuntu, mu buzima bw'umuntu. Icyo gihe rero
ushyiramo urundi rukingo rukozwe mu bundi bwoko, niho tutaba tuzi n'ingaruka zishobora kuzaba iz'igihe kirekire. Ariko ku makuru yahise agaragazwa n'ubwo bushakashatsi buretse gukorwa, yahise agaragaza ko abantu babasha byibuze gukora ubudahangarwa, babasha byibuze kurwanya virusi kandi bukihuta. Dr Mutesa avuga ko icyagaragajwe n'ubushakashatsi ari uko ubudahangarwa ku muntu wahawe inkingo ebyiri za COVID-19 zo mu bwoko bumwe cyangwa izo mu bwoko butandukanye buba busa cyangwa buteye kimwe. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko virusi ya corona ihinduranyije imaze kugaragara mu Rwanda ari iyitwa Delta. Iyi virusi ikaba yaragaragaye bwa mbere mu gihugu cy'Ubuhinde. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rivuga ko mu moko ya virusi ya corona ihinduranyije ateye impungenge zikomeye ya Delta iza ku isonga. Ubundi bwoko bw'iyi virusi bumaze kwigaragaza hirya no hino ku isi nk'uko OMS bivuga ni Alpha yagaragaye bwa mbere mu Bwongereza, Beta yagaragaye muri Afrika y'Epfo, Delta yagaragaye mu Buhinde, Gamma yagaragaye muri Brazil na Epsilon yagaragaye muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Simoka Muzinzi, Keti Radio, i Kigali. Urakoze cyane Simoka Muzinzi. Mu yandi makuru, tariki ya 11 Nyakanga 2021 mu masaha y'igicamunsi, abagore 24 bafatiwe mu rugo rw'umuturage wo mu kagari ka Kivugiza mu murenge wa Muko mu karere ka Musanze bari mu birori byo gufasha umukobwa witegura gushyingirwa barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Baravuga ko baguwe gituma na polisi ubwo bari bifungiranye mu gipangu. Icyakora ngo bari bahanye intera kandi bambaye neza udupfukamunwa, bakaba babisabira imbabazi, bakavuga ko batazongera kugaragara mu makosa yo kurenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Mutuyimana Serveri. Umugabo namubwiye ngira n'abana banjye ko nafashwe, ntabwo nzongera gusuzugura umugabo. Turirukanka mu gikari kugira ngo ducike, dusanga igipangu kirazitiye, nta n'akaryango k'inyuma gahari, baratudogota. Ni abagore 24 Keti Radio isanze ku cyicaro cya polisi mu ntara y'Amajyaruguru. Nyira amafaranga wateguye ibirori byo kwakira impano za bagenzi be muri gahunda yo gufasha umukobwa witegura gushyingirwa, yavuze ko umuhango bawukoze batagambiriye kurenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Asaba imbabazi ku makosa bafatiwemo. Ntabwo twari tugamije kuhirundanya nk'uko byari bimeze. Mu gihe tugiye gusohoka inzego z'umutekano ziba ziradufasha. Uko urikije ukuntu icyo gikorwa cyari kimeze, ntabwo twari turi benshi, kandi twari twicaye twari duhagaze dutatanye. Ni ahantu hazitiye hamiramiranyije, kandi icyo gikorwa gikora abagore gusa, abantu 24. Twari duteganya ko yenda tugize amahirwe bagafungura twamushingira, nk'uwari ubonye akantu kagakoresha ati kuva nkabonye reka nkamuhereze abakibitseho. Binsingiye isura yo kutongera kwinangira ku mabwiriza, kandi namwe mukambabarira nkaba mbasabye imbabazi. Abari muri uwo muhango hafi ya bose nabo muri uwo murenge wa Muko. Ni Rere Philomene we yaturutse mu murenge wa Rwaza aho yaje muri ibyo birori. Mu gahinda kenshi kavanze n'amarira, ngo ikimubabaje cyane n'uburyo azahinguka mu maso y'umugabo we wari wamubujije kuza muri ibyo birori akamwima amatwi. Nawe arasaba imbabazi. Umugabo yambwiye ngo sinakubwiye kugenda, ibintu nkubwira ntabwo byumvaga, yari yambujije. Narenze ku mategeko, yari yambujije. Uriya mukobwa turamukunda, turakorana n'umubyeyi we, tutureka tumufashe abona udukoresho, nta cyana nagakoze. Ntabwo nzongera, ntabwo bazigira bamfatira agapfukamunwa. Mpora nkazamuye ahari no kukaryama nakaryamana. Ingope ni amakosa twaguyemo bose, nta kindi nakora mu buyobozi ngo nje kuvuga ngo ngiye gufungwa. Ntabwo nzongera, nanjye mfite abana n'abageni ndabafite. Mu butumwa bwa polisi y'u Rwanda bwatanzwe na CIP Alex Ndayisenga ushinzwe ibikorwa bya polisi n'abaturage mu ntara y'Amajyaruguru, yavuze ko ibyo bagore bakoze binyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Avuga ko ubutumwa bwatanzwe n'inzego zinyuranye ku buryo nta munyarwanda wakagombye kuba agira urwitwazo rwo gukora ibibujijwe. Nk'uko twese tubizi, COVID tugiye kumara umwaka hafi n'igice. Ubutumwa bwaratanzwe n'inzego zitandukanye ku buryo dutekereza ko bwageze kuri buri muturarwanda wese. Nta rwitwazo rwaba ruhari rwo kuvuga ko kugeza uyu munsi umuntu yaba ataramenya ibibujijwe muri aya mabwiriza yo kwirinda COVID. Mu byemezo by'inama njyanama y'akarere ka Musanze bijyanye n'ibihano ku barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19, wafashwe yarenze kuri ayo mabwiriza ahanishwa amande angana n'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda, naho wateguye igikorwa bafatiwemo agahanishwa amafaranga ibihumbi 100. Iyo bafatiwe mu kabari, nyirakabari agenerwa n'igifungo. Mutuyimana Serveriye, Keti Radio, i Musanze.
urakoze cyane Mutuyimana. Utarajya kure urongera tugezeho inkuru y'uko Croix Rouge y'u Rwanda yafashije imiryango 310 yo mu karere ka Burera iheruka kwibasirwa n'ibiza. Buri muryango ukaba warahawe amafaranga yo kuwufasha kugura ibiribwa, ibikoresho byo mu rugo, gusana inzu ndetse no kubaka ubwiherero. Aya mafaranga bayahawe mu buryo bw'ikoranabuhanga bwa mobile money mu mpera z'icyumweru gishize. Turi habi turi kuri cyo tujya tubura aho tuba. Ngiye kuyagura udushimba turi twaratembye. Ni umukecuru witwa Kanyundo Bernadetta n'umusaza witwa Felicien Nyamarembo wo mu murenge wa Rugarama mu karere ka Burera. N'akanyamuneza kenshi baragaragaza ko batewe ishema n'ubutumwa bugufi babonye kuri telefone zabo. Ubwo butumwa buragaragaza ko buri wese yakiriye amafaranga 109 n'amafaranga 500 y'u Rwanda. Bishimiye ko bagiye kuyifashisha akabakura mu bwigunge be baratewe n'ibiza. Imvura yaraguye ihitana ibintu byose no kunyagirwa netegura imvura ikangwa nta gasahane nta gasapuriya none turakabona ndapanga ko ndagura udukoresho nk'ubusapuriya udutebe urutwambaro mbese udukutwambabaye twose. Imvura yaradutembanye n'udusaka twanje twaratembye ubwo twongeye kugura andi wenda nguremo akagurube mbese nangwa n'akabuto kuturayi n'agakoma ukakanywa ushabutse. Amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 35 niyo umuryango utabara imbabare Croix Rouge y'u Rwanda washyikirije imiryango 310 ibarizwa mu mirenge 4 igize akarere ka Burera. Buri muryango ukaba wahawe amafaranga ari hagati y'109,500 n'amafaranga 145 azifashishwa mu kugura ibiribwa, ibikoresho by'ibanze byo mu nzu, gusana inzu no kubaka ubwiherero. Mukabarisa Felicite umuhuza w'ibikorwa Croix Rouge y'u Rwanda mu turere twa Musanze na Burera yavuze ko ikigamijwe ari kugira ngo iyo miryango bayitere ingabo mu bitugu mu rwego rwo kuyifasha kurushaho kwiyubaka nyuma y'uko ihuye n'ibiza. Twabaterera ingabo mu bitugu kugira ngo barusheho kwiyubaka mu bushobozi bw'ibikoresho bw'ubwiherero, cyane ko n'aka gace kacu ari agace kagoranye ku kigendanye n'ubwiherero, ibikoresho byo mu rugo ndetse n'imirire. Twatekereje kuzana amafaranga umuturage yigurira ibyo akeneye, ntabwo urugo rwanjye ibyo nkeneye ari byo urugo rwa mugenzi wanjye rukeneye. Niyo mpamvu buri wese akurikije urugo rw'uko ruhagaze, akurikije ubukene ndetse n'ibibazo rufite, abasha kwikurira muri amafaranga ibigendanye n'ibyifuzo byiwe. Uwo muyobozi akomeza asobanura ko gukoresha ikoranabuhanga mu kohereza iyo miryango amafaranga babitekereje mu rwego rwo kubafasha kutayasesagura no kwirinda ibyago byo gukwirakwiza icyorezo cya COVID-19. Ni uburyo bwizewe. Iyo ufite amafaranga ye kuri telefone uyabikuza bibaye ngombwa, ntabwo ari kwa kundi uba uyifiteho ngo uhuye n'akantu uraguze. Bituma umuturage yizigama akabasha gukora igikorwa kuko yapangiye yatekereje. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Burera Frank Ibingira avuga ko nubwo hari ibyagiye bikorwa mu gusana no gufasha abagizweho ingaruka n'ibiza, kugeza ubu hakiri imiryango ikeneye kunganirwa. Akaba ariho hera ashimangira ko bagiye kuba hafi y'abahawe ubu bufasha kugira ngo icyo babuherewe kizagerweho. Babwirwa ko bagendeye ku ngaruka be baratewe n'ibiza bamazemo iminsi basabwa kuyakoresha mu bushishozi birinda kuyasesagura. Atagira umuturage wumva ko ubwo amafaranga yaje agiye kunywa agasuru, nayo gutunganya inzu yawe aho uherereye ikamera neza muri ubwo bufasha wahawe, nayo gutunganya ubwiherero bwawe bukamera neza, nayo kugura ibikoresho by'ibanze byo mu rugo. Hari ugukomeza gukurikirana ukareba ibishobora kuguteza ibyago biri mu bushobozi bwawe, ukagira icyo ukora kugira ngo urengere umuryango wawe. Ntabwo rero ari ayo kwangiza, ntabwo ari ayo kujyana aho atagenewe. Mutuyimana Servirie, Kate Radio mu karere ka Burera. Twicaye ku mvuzo kwa Mirenge ku Nenyu, turakurikirana ibiganiro bya Kate Radio. Makuru avugwa hanze y'u Rwanda, ibihumbi by'abanyakiba bagiye mu myigaragambyo ikomeye kurusha indi yose yabaye mu myaka ibarirwa muri za 40 ishize, bamagana ubutegetsi buriho kuri iki kirwa. Bigabije imihanda mu miji hitandukanye irimo n'umurwa mukuru Havana, bavuga ko bashaka ko ubutegetsi bw'igitugu buvanwaho muri iki gihugu. Mu kubasubiza, igipolisi cyakoresheje imyuka iryana mu maso ndetse kinakubita bamwe mu bigaragambya. Abanyakiba barakajwe n'igwa ry'ubukungu bwaguye muri iki gihugu ndetse n'ingamba zigabanya ubwisanzure n'uburyo abategetsi bitwaye ku cyorezo cya COVID-19, aho imibare yatumbagiye cyane muri iyi minsi. Abigaragambya barasaba ko gahunda yo gukingira yihutishwa kandi ikagera kuri benshi muri iki gihugu. Mu mwaka ushize 2020 ubukungu bwa Cuba bugenzurwa cyane na leta bwaguyeho 11%, kugwa gukomeye kurusha ikindi gihe cyabayeho mu myaka isaga 20.
Cuba izahajwe n'iki cyorezo hamwe n'ibihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka noneho tujye muri ni muntu ki yo kuri uyu wa mbere, aho tugiye gusobanukirwa ibintu 10 by'ingenzi biranga Barack Obama, uyu yigeze kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kimwe muri ibi ngibi ndetse cy'ingenzi cyane, Obama ntabwo imyaka ye yose yayibaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi akiri umwana ntabwo yitwaga aya mazina. Gasana Marcelin niwe wadukusanyirije byinshi kuri Barack Obama. Ku batari bazi inkomoko ya Barack Obama, uyu mugabo akomoka ku mubyeyi w'umunyakenya, nyina akaba umunyamerika w'umuzungu. Obama yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, se w'umunyakenya atandukana na nyina yisubirira muri Kenya, nyina ashaka undi mugabo wo muri Indonesia, aho Obama yabaye kugeza afite imyaka 10. Barack Obama ari muri Indonesia ntiyitwaga aya mazina, yitwaga Barry Soetoro. Soetoro ni izina yahawe n'umugabo wa kabiri wa nyina wo muri Indonesia. Muri iki gihugu ndetse ari naho yize amashuri abanza. Obama yigaga mu mashuri ya Kiyisilamu, hari ndetse n'abemeza ko nawe ubwe yari umuyisilamu akaza guhindura asubiye iwabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyina amaze gutandukana n'umugabo we wa kabiri. Obama yigeze gufata ku biyobyabwenge birimo urumogi ndetse na kokayine akiri ingaragu, ariko yaje kubireka ubwo yaratangiye kugira inzozi zo kuba umunyapolitiki wo mu rwego rwo hejuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Itabi ryo yarakomeje ararinywa amaze no gushaka umugore, ariko muri 2008 yijeje umugore we Michelle Obama ko azagerageza kurireka ubwo yaratangiye kwiyamamaza. Nyamara yabashije kurireka muri 2011 hashize imyaka 3 yemereye umugore we ko azarireka. Yabwiye umugore we ko ariretse kugira ngo hatazagira umwana we umukurikiza, ubwo yageraga ngo atange urugero rwiza nk'umubyeyi. Ubu nta nzoga n'itabi anywa, ikinyobwa yemera cyane ni icyayi bita black tea. Ku mafunguro ya Obama ntihajya haburaho imbuto n'amazi, akunda cyane makaroni zivanze n'imboga n'uduce duto tw'inyama, amafunguro bivugwa ko n'umugore we Michelle Obama yemera cyane. Obama kandi yanga ibyo bita ice cream ku buryo budasubirwaho, dore ko ari n'umwana atajyaga ayikoza mu kanwa. Obama akunda umukino wa basketball cyane ku buryo muri White House, ari byo biro bya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikibuga cya tennis cyari gihari we yaragihinduye akigira icya basketball. Obama kandi ni inshuti ikomeye ya Muhammad Ali, wanamufashije cyane mu bihe byo kwiyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2008. Muhammad Ali yanamuhaye impano ya ga z'ibara ritukura ziriho umukono we, ga yakoreshaga mu mukino w'iteramakofi. Mu gihe abandi banyapolitiki benshi bakunda kureba amakuru ajyanye no kwiyamamaza ko abahatanira kuba abaperezida, Obama we ibyo ntabikozwa, ahubwo usanga yikundira kureba chaîne za sport. Obama yahawe ibihembo 2 byo mu rwego rwo hejuru, harimo icy'umuyobozi uzi kuvuga ijambo ryihagazeho, ijambo ryagurishijwe henshi kuri CD. Icya kabiri yagihawe kubera ibitabo yanditse, harimo icyo yise Dreams from My Father, bisobanura inzozi nkesha data, n'ikindi yise The Audacity of Hope, ubutwari bwo kwizera. Icya 10 ari nacyo cya nyuma, gukunda politike, Obama abikomora kuri se w'umunyakenya Barack Hussein Obama, wari umunyapolitike w'umuhanga mu by'ubukungu muri Leta ya Kenya ku ngoma ya Jomo Kenyatta. Ngibyo ibintu 10 by'ingenzi bamwe tutari tuzi kuri Barack Obama, tubisanga ku rutonde ruri kuri YouTube kuri chaîne yitwa 10 Things About, cyangwa se ibintu 10 kuri kanaka cyangwa ku kintu runaka. N'urutonde mwashyiriwe mu Kinyarwanda na Gasana Marcelin kuri KT Radio. Urakoze cyane Gasana Marcelin, nawe dusoreje aya makuru. Nshimira cyane bagenzi banjye bagize uruhare mu gutegura aya makuru, nanabashimira mwebwe rero twabanye muri iyi gahunda.